Hello guys, welcome to my mini vlog. Aji to moikhan etu bread pra ekta experiment kuribole ase, gulab jamun banabole ase. Moi bi najane, hoile bi YouTube te sai kena aji to keneka hobo koina banai na sabo koi kena try kuribo de. To sabi, moikhan etu bread olai loise. Aro etia ene hoina kati dibo side la to. Hai re bhai, chakku to. Enika chotu chotu etu ke enika kuri lobo. Moi bi najane hoile bi takhan enikai dikhai na ase to moi bi ene try kuri sai ase de. Guys, moikhan etu sob eneka chotu chotu mihin kuri loise. Etia toh yate dudh dali kena moikhan etu ke atta nishina bhal para mash kuribo. Eneka ena hoina moikhan atta nishina bhal para etu ke mix kuri lobo. Sabi, moikhan etu eneka kuri loise atta nishina. Etia moikhan etu ke chotu chotu laddu nishina banai lobo. Nijor laga hisab pra, moi moi la hisab pra kuri ase. Eneka bhal para round kuri lobo. To sabi, moikhan eneka round kuri loise. Etu moi olop dangor dangor kuri dise, apni khan la hisab pra bi kuribo pare. Etu fry kura time te olop phuli kena dangor bi hoi jai. Chalo, fry kuribo. Sabi, yate moikhan la tel bi gorom hoi jai ase. To yate tel te moikhan eneka kurina dali dibo, ekta kurina, eneka kurina. Ena moikhan ulta kuri lobo etu ke, eneka ulta kuri kena. Sabi, yate moi etu mitha pani age para banai loise. Etu la video toh moi lobole para nai. Next time te dikhabo apni khan ke. Apni khan bi janibo etu chini la pani ase. Aro yate sabi, yate moikhan eneka kuri loise. Olop brown hobole dise moi. Etu bi apni khan la ekta hisab te apni khan bi fry kuribo paribo. Hoile bi moi olop brown e khushi pa para eneka kurise. To moikhan etu ke yate eneka dali dibo. Sabi, moikhan la etu ready ase, aro tai try kurina sabo. Keneka ase? Bishi bhal ase. I can even try this. To guys, sabi, apni khan bi ene ghor te try kuri sabi etu. Okay, bye bye.